Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аныҳәа ҳацызгәаҭараз иаҳҭааз аиашьаратә республикақәа рнапхгаҩцәа Аԥсны Ахада идикылеит. Урыстәыла Амшын Еиқәа афлот аракета маҷтә ӷба «Циклон» Аҟәатәи асқьала иадгылеит. Аибашьраан иҭахаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи арҵаҩцәеи рыхьӡала абаҟа аартуп. Агәымшәаразы амедал занашьоу Асҭан Арсҭаа ихатә гәаԥхарала еибашьуаз Рамзан Кәымжиеви Али Нагаеви рҭаацәа ауадақәа рыҭоуп. Сентиабр 29, 1993 шықәса рзы Кәыдры аӡиас ахықәан еиԥылаз ҳаруаа ақырҭқәа иҟарҵоз аҿагылара иаиааины ҳадгьылқәа рҭарцәра иаҿын. Уи аҽны Аԥсны аруаа Очамчыра араион ақыҭақәа рхы иақәиҭыртәит. Сентиабр 29 ахәылбыҽха ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын Очамчыра араион зегьы. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идиныҳәалеит Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит амилаҭтә ныҳәа, Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш. 30 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рхацәнымырхатәи ақәԥараҿы ахақәиҭреи аҭынч ԥсҭазаареи рышьақәыргылара рылшеит. Ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа аҿиара иаҿуп аусеицура амҩала. Агәра ганы сыҟоуп ҩ-ганктәи аизыҟазаашьақәа ԥхьаҟа рырҿиара ҳажәларқәа ринтересқәа ишрықәшәо. Урыстәыла азхиоуп ҳаԥхьаҟагьы ганрацәала ацхыраара аҟаҵара, асоциал-економикатә зҵаатәқәеи амилаҭ ашәарҭадара рзаԥҵара ауси рҿы ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба идиныҳәалеит. Аԥсни Урыстәылеи рпарламенттә еимадарақәа рырҿиара аҩтәылак руааԥсыра ринтересқәа ирықәшәоит, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, Аԥсны жәлар аҭынчра, аизҳазыӷьара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсуа жәлар рныҳәа хада Аиааиреи Ахьыԥшымреи рыцазгәарҭаразы Аԥсны иаҭаауеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума, ареспубликақәа Башкортостан, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесиа, Адыгатәыла, Чечентәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Нхыҵ Уаԥстәыла, Приднестровиа, Краснодартәи атәыла аҿацә, Ленинградтәи аобласт аҿынтә аиҳабыратә делегациақәа. Аныҳәа аҽалархәразы Нхыҵ Уаԥстәылантә иааз аделегациа аилазаараҿы иҟоуп апарламент ахаҭарнакцәа Арсен Квизерови Роберт Остаеви. Асасцәа идикылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит ҳгәырӷьара ахьҳацеиҩыршо азы. Иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реиҩызаратә еимадарақәа рырӷәӷәара ишацҵахо. Аныҳәа рҽаладырхәразы Аԥсны иаҭааз Адыгатәылеи Ҟабарда-Балкариеи Ҟарачы-Черкесттәи ареспубликақәа рделегациақәа рнапхгаҩцәа идикылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит иара изы кыр шаҵанакуа дара реиԥш иҟоу асасцәа рыдкылара. 30 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рзы иуадаҩыз аамҭазы ҳаиашьаратә республикақәа адгылара ӷәӷәа ҳарҭеит, уи еиҳа узыҟалом, иҳәеит атәыла ахада. Это особенный день. Я имею честь впервые вас здесь приветствовать и по такому очень значимому поводу. Поэтому ещё раз хочу вам сказать: добро пожаловать. Спасибо, что вы есть. Вы для нас очень дорогие и близкие люди. Мы гордимся, что в вашем лице мы имеем настоящих братьев. Это настроение не только моё, это настроение всех жителей Абхазии. Адыгатәыла ахада Мураҭ Кәымпилов ҭабуп ахиҳәааит ироуз ааԥхьаразы. Адыга жәлари аԥсуа жәлари еишьцәоуп иахьа, шәыжәлар аныҳәа ду аназгәарҭо аамҭазы шәааигәа ҳахьыҟоу гәахәароуп ҳара ҳзы, иҳәеит Кәымпилов. Действительно, 30 лет назад, сейчас это, если вспоминали, вот ехали в машине, это были такие судьбоносные решения народа Абхазии, которые поддержала Российская Федерация, народы, живущие в России, наши соплеменники того времени. И мы гордимся, что сегодня Республика Абхазия мирно развивается, движется вперёд в экономике, У каждого из наших регионов происходит преобразование сегодня. Есть развитие. И нам надо это расширять, нам надо двигаться, чтобы мультипликативный эффект всё-таки чувствовало население Республики Абхазия, Республики Адыгея, Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, да и многих других регионов Российской Федерации. В эти дни, значимые дни для всех жителей Абхазии, для наших республик, мы специально приехали, чтобы разделить вместе с вами эти торжества. Ҟабарда-Балкариатәи Республика Ахада Казбек Коков ицәажәараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны иҟазаара иара изы ишыхҭыс дуу, аиашьара иҳамоу аҭоурых иагәылганы иаагоуп, аԥхьаҟагьы еихаҳҳалоит, иҳәеит Казбек Коков. Историческая общность, братские взаимоотношения, они всегда связывали нас. И мы, конечно же, всё сделаем для того, чтобы эти братские отношения дальше пронести, как вы сказали, передать будущим поколениям. По части тех событий, которые произошли 30 лет назад, мы все понимаем, что мужество, которое проявлено было именно абхазским народом, защитить свои свободы, оно не переоценить этого. И мы с огромным уважением относимся к народу, который ценой своей жизни отстоял свои свободы. Да, народы Кабардино-Балкарии наряду с другими республиками, субъектами российского государства встали рядом тогда. Но ещё раз говорю, в основе было это мужество этого народа. Я одно хочу пожелать, чтобы мир, процветание царили на этой благодатной земле. И мы, конечно же, будем в рамках своих полномочий двигаться вместе по развитию экономических взаимоотношений, чтобы для обоих субъектов это было интересно, и мы готовы для дальнейшего сотрудничества. Ҟарачы-Черкесстәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов ихьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит Ҟарачы-Черкесстәи Ареспублика апарламент ахантәаҩы Александр Иванов. Иара иҳәеит, ахада иахьа Аԥсны дзымаазаргьы, гәыла-ԥсыла аԥсуа жәлар рааигәа дшыҟоу. Вы знаете, что у Карачаево-Черкесии и Абхазии особые отношения, они ближе, чем дружеские. Это действительно братские народы, которые проживают на наших землях. И абазины, которые сегодня достойно представляют в Карачаево-Черкесии свой народ, они, в том числе даже наши депутаты есть, которые воевали рядом, бок о бок с вами за вашу государственность, за вашу свободу. Мы присоединяемся к самым вот добрым, тёплым словам, которые сказали наши уважаемые главы Адыгеи, Кабардино-Балкарии. Сегодня Мурат Нухович Озов, глава администрации, в составе нашей делегации. Мы обязательно будем развивать наши отношения. Аслан Бжьаниа Ҟарачы-Черкесстәи Ареспублика Ахада иусбарҭеи аиҳабыра рнапхгаҩы Мурат Озов ианеишьеит Аиааиреи Ахьыԥшымреи 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аиааиразы амедал, Аԥсни Ҟарачы-Черкесии рыбжьара аусеицура арӷәӷәара аус аҿы илагала ду азы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ианашьан Ҟарачы-Черкесстәи Ареспублика аҿаԥхьа иааԥсаразы аорден. Иара убасгьы Аԥсны Ахада «Слава Адыгее» захьӡу амедал ианашьан. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аныҳәа рҽаладырхәразы Аԥсны иаҭааз Адыгатәылеи Ҟабарда-Балкариа Ҟарачы-Черкесиатәи Ареспублика аделегациа идикылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аиааира ду амш 30 шықәса ахыҵра инарҭбааны иазгәарҭоит ҳреспублика араионқәа зегьы рҟны. Абри атема иазкуп Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Абарҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақьи араион ақыҭақәа зегьы рҟны иргәаладыршәоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, ирыдныҳәалоит аиааира аазгаз аветеранцәа. Лыхны ақыҭан иҟоуп абжьаратә школқәа хԥа. Аџьымҽыхратәи ашкол иалгаз 19-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Урҭ ргәаладыршәон аҳабла иаланхои ашкол аҵаҩцәеи. Ааԥхьара рыҭан аибашьра аветеранцәа. Ҳажәлар жәларыкны инышьақәгыла инаркны, аибашьрақәа ҵҩа змам рхаргахьеит. аԥышәарақәа ҵҩа змам ирхысхьеит. Убас ԥышәара бааԥсны ирзыҟалеит 1992 шықәса. Асовет Еидгыла анхыбгала Қырҭтәыла аиҳабыра иақәыркит. Есымша рҟырҟы икылагылаз аԥсуа зҵаара хьаҳәхьачрада, уаҳа хьаԥшра аимоуа мчыла аӡбра. Аха рыгәҭакы Анцәа ирадимырӡеит. Избанзар, ҳажәлар дрыман аԥыза. Ҳара ҳаман иара убас аидгылара ҳаман, аҳәатәеиқәшәара ҳаман. Абри зегьы ирыбзоураны адунеи ззыршанхашаз аиааира дуӡӡа ган абри аибашьра ҟалан. Иқәгылоз ирҳәон еиҵагылоу абиԥарақәа ируалхаданы ишыҟоу 30 шықәса раԥхьа игаз аиааира ахьчара, уи аиқәырхара. Аныҳәа арԥшӡеит ахәыҷқәа еиҿыркааз апрограмма. Мап уцәымшәан, ҳаԥсадгьыл ыӡуам, уа даҳхылаԥшып Анцәа. Еидкыланы Лыхны ақыҭа иалҵыз 100-ҩык инареиҳаны иҳаҩсыз аибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ақыҭа агәаны иҟоу абаҟақәа ркомплекс аамҭа кьаҿк иалагӡаны иагу иабзоу ҟаҵан. Уи рылдыршеит ақыҭа анапхгареи Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакобеи. Иацы ахәылбыҽха абра имҩаԥгаз амитинг аҟны иқәгылоз рацәаҩын, иҭбаан иара убас аныҳәатә программа. Ҳәарада, арахь иааит иҭахаз аибашьцәа ранацәа, аветеранцәа, ақыҭаҿ еицырдыруа ауаа. Раԥхьа иргыланы агәабзиара, агәамч Аԥсны иагымкәа, ҳахәыҷқәа баша шьак арымҭәеит. Зегь рыла иԥшӡахеит ҳҳәаратәы Анцәа иҟаиҵаан. Шәыԥсны шәагымзааит, шәыԥсны, шәыдгьыл шәара шәақәиҭны исзышәымоуп, инагӡаны Анцәа ишәиҭааит. Аҭынчра шәыда ҳбеимуааит, ҳаԥсынра, ҳахәыҷқәа рхаан абзиарақәа ҟалааит, агәамч ҟалааит. Иаҳҭаху ҳанацәа убриоуп. Ҳахәыҷқәа ирызнымҵыз ақәра дуӡӡақәа шәара инышәҵо, Аԥсны ԥшӡахеит, ихаахеит ҳәа рҳәо, ҳазшаз абзиара иишаз шәхәалашәан Анцәа шәҟаиҵарц. Иҭахаз рыԥсы ҳақәхшоуп иаҳзааргаз аиааира. Пату ақәҵан Анцәа ҳаиҵаат. Лыхны хьӡы алҵха шәымазаат, ҳазшаз шәҭыхәаан. Есҽны дунеиаҿ абзиақәа рыжьзы шәыдкыланы шәҳаиҵаат. Абзиа шәықәзаат. Раԥхьа иргыланы агәабзиара ирыцныҳәалоит иахьатәи амш, агәабзиара ду ацны, ахәыҷқәа иааиз, иаазгаз рырҵаҩцәа иҭоуп ҳәа расҳәоит, игәырӷьаҵәа рыԥсадгьыл ҳмырӡратәа. Пату ақәҵаны ныҟәгашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵаат. Шәаанабзиала шәтәааит, зегьы абзиа шәақәшәааит, бзиа шәымазааит. Аԥсуа жәлар зегьы ржәҩахыр еибыҭаны, аибашьра амца иаҿагылт. Нхыҵ-аахыҵ ҳашьцәа, амшын нырцә иҟаз ҳашьцәа, абарҭ зегь ҳәоуеиқәшәала иааины аԥсуа жәлар ирывагылеит. Ари аҩыза ажәҩахыр еибыҭа ахьыҟаз мҩашьа амаӡамызт. Аха есқьынагьы иаҳҳәоит, есқьынагьы ианакәызаалакгьы иузааиз дсасуп, иганаҿы дургылароуп. Аԥхьа агылара зықәнагаз аԥсуа иакәын. Аԥсуа изиаҭәаз ала иныҟәеит ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа. Адауаԥшьқәа иаҩызаз ҳаҷкәынцәа ахаҳә еиҟәыржәуан хыла иасны. Убарҭ зааӡаз ранацәа, рабацәа, хьтәы-нбанла есқьынагь аҭоурых шәанхало, есқьынагь шәа шәыхьӡ арҽхәара, шәара ишәааӡаз аҵеицәа аҩыза иҵегь Аԥсны иазгыло Анцәа иҟаиҵа. Аиааира ҳзаазгаз ҳфырхацәа, ҳбаҟа ԥшӡақәа зхы зқәызҵаз ҳашьцәа хашҭра рықәымзааит. Убри аамышьҭахь исҳәар исҭаху аҵеицәа бзиақәа зааӡаз, анацәа зыԥсы ҭаны иҳамоу, абра иахьа иаҳзааиз шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аиааира дуӡӡа ҳзаазгаз ҳветеранцәа, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит. Ҽнак ҩымш роуп иаанха, ҳиааира ду аныҳәа шәаланыҳәаны, аиааира иаҳзаажәгаз аҿар аибашьра аамышьҭахь изызҳаз пату ақәҵаны имҩаԥаҳгаратә Анцәа ҳҟаиҵааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит. Аиааира иаҵиуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭраз иҭахаз. Иахьа аныҳәатә программа ҭбаа еиҿкаан Афон Ҿыц ақалақь аҟынгьы. Араҟа даара ауаа рацәаҩын. Афон Ҿыци ааигәа-сигәа ақыҭақәа ирыланхои ақалақь асасцәеи аҿари ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала ақалақь уахьналало игылоу абаҟа амҵан. Имҩаԥгаз амитинг аҟны дықәгылеит ақалақь Афон Ҿыц ахада Ҭемыр Отырба. Цәыббра 30, 1993 шықәса ҳтәыла аҭоурых аҿы крызҵазкуа рыцхәуп. Иахьа аԥсуа жәлар аиааира наӡа аныргаз амш азгәаҳҭоит. Аиааира амҩа мариамызт. Иахьа даҳгәалаҳаршәоит бираҟҵас иаҳхагылаз урҭ амш хьыҭқәа раан ҳмилаҭ ԥыза Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны аҵеицәа ирывагылан егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы, адыгцәа, аҟабардақәа, ачерқьесцәа, абазақәа, ачеченцәа, ауаԥсаа, Аладатәи Урыстәылантәи аказакцәа, насҭха иаанымхеит амҳаџьырцәа рхылҵ. Ҷыдала афырхацәа зааӡаз анацәа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Афон аиашыра еидызкылоз аибашьцәа ррота аиҳабы Аԥсны афырхаҵа Рауль Смыр дырзааҭгылеит рыхәда злахәыз ажәыларақәа зегьы. Араҟагьы аныҳәа арԥшӡеит ахәыҷқәа рымчала еиҿкааз аконцерт. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Амшын Еиқәа афлот аракета маҷтә ӷба «Циклон» цәыббрамза 29 рзы Аҟәатәи асқьала иаадгылеит. Аҟәатәи амшын баӷәаза Урыстәыла амшынуаа ирԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа аҿынтә аделегациа алахәылацәа. Владимир Ануа зхадараҿы дыҟаз Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, иара убас Жәлар Реизара адепутатцәа. Аиԥылара мҩаԥысуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә оркестр алархәны. Аӷба «Циклон» абаӷәаза иадгыланаҵы ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи аҭагылазаашьа рымоуп аӷбаҿы анеиааиразы. Аӷба «Циклон» Аҟәа иҟазаауеит шьҭа арамза акынӡа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵоз, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз астудентцәеи арҵаҩцәеи рбаҟа аартуп. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә усзуҩ Сергеи Бабурин. Абаҟа аартра ацеремониа иалахәын иҭахаз аибашьцәа рхәыҷқәа, абаҟа ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иҭаз, аус зуаз, аха иҭахаз 96-ҩык рыхьӡ ануп. Арҵага шәҟәқәеи аҵарадырреи ааныжьны, абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчаразы афронт ахь ицеит имаҷымкәа ауниверситет астудентцәеи арҵаҩцәеи. Аԥсуа университет аҟны ҳара иҳаӡбеит. Иҳаман, ҳәарада, ари аҩыза абаҟа, аха иаҳа еиӷьны, иаҳа ауаа иргәаԥхартә еиԥш, хәыҷык аамҭа цазаргьы, иахьа ҳагӡеит абаҟа аартра. Проходя мимо этого памятника, задумывайтесь, а всё ли ты сделал для Абхазии сегодня? Пусть это место будет местом камертона нравственности, камертона подвига. Мы сегодня вспоминаем героев, павших в 92-м, 93-м. Мы сегодня чествуем героев, которые сегодня среди нас. И я обращаюсь к студентам, хочу сказать: общайтесь, встречайтесь, расспрашивайте их о правде войны. Проникайтесь от них духом победы. Ауниверситет ашҭаҿы аҭыԥ ылызхыз, ахы зылҟьаз ашәҟәы асахьа змоу абаҟа џьаз иалхуп. Иара авторс дамоуп Ҭемыр Ҟаитан. Аусура мҩаԥысуан асахьаҭыхҩы Нугзар Лагәуа инапхгарала. Ҳарҭ ҳаҷкәынцәа фырхаҵарала ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Абарҭ ақәҿиарақәа, аихьӡарақәа, аиааирақәа ушьҭа шәара шәнапы иануп. Ҵарадыррала, ҟәышрала, ԥсуала, леишәала, намысла абас имҩаԥыжәгароуп ԥхьаҟатәи шәара шәыԥсҭазаара, ԥхьаҟатәи ҳара ҳаԥсадгьыл зда ҳамам аԥсҭазаарагьы. Аҵара зҵоз абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны зыԥсы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахақәиҭразы абра иахьа рыхьӡқәа ануп, ари аҵакы ҳаракуп. Шәдырра раԥхьа иргыланы шәыԥсадгьыл, шәыԥсы шәыдгьыл ишеимадоу абарҭ еилкааны, шәдырра ала ҳаԥсадгьыл ацхыраара рацәаны шәара шәҟнытә иҟало абриоуп, ԥсҭазаарас иҟоу абриоуп, раԥхьа иргыланы ҵарас иҟоу. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәыз зегьы ашәҭқәа шьҭарҵеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ауниверситет астудентцәеи арҵаҩцәеи рбаҟаҿы, ргәалашәара аҿаԥхьа еихырхәеит. Ҳаԥхьышьҭра ду Аԥсынтәыла, зԥагьара ахреиԥш иӷәӷәоу, зҟәымшәышәра шьацҵас инҭәылоу, зҵаулара мшынны ицәқәырԥоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара данҳацыз абџьар ҳҭахымшәа ҳҟалон, ҳиқәгәыӷуан. Абас жәаԥхала дыргәаладыршәеит Аԥсны афырхаҵа Дмитри Кациа ицеибашьуаз. Кындыӷ абаҟаҿы ихырхәеит аҵаҩ иҩызцәеи иҭынхацәеи. Убасгьы ихьӡ анаӡаӡатәра иагәыцәуп Кындыӷ амҩақәа руак ихьӡ ахьахырҵаз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Дмитри Кациа диит Кындыӷ ақыҭа 1968 шықәсазы. Ашкол қәҿиарала даналга, рмаҵура дахысит Калининград. Аԥсныҟа даныхынҳә ашықәсан иалагеит аибашьра, иаргьы иашьцәа иабџьар шьҭыхны днарывагылоит. Игәы былуан, иара агвардиа далан, гәамҵрақәа ицоз аҷкәынцәа рхы иадкылан, агвардиа ҳәа аиҿкаара ианалага убрахь иҽаниҵеит. Аҷкәынцәа дрывагылан, нас ихырҳәоз, ихцатәыз, ихаатәыз цон. Џьабаа рыдибалан аԥсҭазаара далҵит, аха ихьӡ, иԥшра, иҩызара, иқәлара Кындыӷ ақыҭаҿы акәым, Аԥсынра зегьы дырдыруеит, уи Дима Аԥсны афырхаҵа ҳәа занашьо ҷкәыноуп. Иҟаҵатәу рацәоуп ақыҭаҿы аҷкәынцәа рыхьӡала иҳагхаз, нас ашкол аҟаноума уа иҟаҵатәу рацәоуп, ҳамҩақәаҿ рыхьӡқәа, рыԥшрақәа, рҭыԥқәа дара, зегь рыхьӡқәа хаҳҵар ҳҭахуп. Иахьа нас Дима иҟынтә убас Анцәа имчала иҳацхрааит, амҩа ҟаҵоуп, егьиуп, апосиолок ааны абри имҩа ааҳартит, ишыжәбо еиԥш, уигь нас ииасуа уаҩы дадҵаала дызусҭадаз ҳәа, нас арҭ зегь ҭоурыхуп. Аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа Аԥсны имҩаԥысуаз, аџьабаа дуқәа збаз, рџьабаақәа иаԥсоу даараӡа ицәгьоуп, иара шәараха иахьынӡалшо аԥсуа жәларгьы аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ацхыраара аҭаны, рыхьӡ мыӡыртә еиԥш убыс ашьаҿақәа ҟарҵоит. Убырҭ дреиуоуп Дима Кациа. Иуаажәлар, иашьцәа рганахьала, имилаҭ, игәылацәа, рызлацәа, Кындыӷ ақыҭа ԥшӡаха ахьӡала зегьы-зегьы иҟаҵо, ҭабуп идуӡӡан ҳәа исҳәоит. Иӡӡом ҳаԥсадгьыл, иӡӡом ҳаԥсуара, иӡырцгьы ыҟаӡам. Дмитри Кациа Дамаск абаталион аԥшыхәратә гәыԥ аиҳабыс даман. Иҩызцәа рыԥсҭазаара дахӡыӡаауан, ауаҩреи аламыси зегь раԥхьа иргылон. Иара данҳацыз, абџьар ҳҭахымшәагьы ҳҟалон, убас ҳгәы ирӷәӷәон, ҳашьҭамызт ахьӡ дуқәа ргара, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра акәын хықәкыс иҳамаз, рҳәоит ицеибашьуаз. Данҳацу абронежилет хьшәашәа ҳаԥхьаӡон. Ҳара ҳзеибашьыз агеройрак ҳауп, даҽак ҳауп ҳәа акәӡам, иарбан геройроу, ҳаԥсы, абри асфальт, абра атрасса ижәбо, абра ҳнеин ҳагәӡындаз ҳәа ҳаҟан. Иаҟан аҷкәынцәа рацәан. 24 сааҭ амҩа ҳанын, абар Дима рыцҳа ҳаԥхьа дгылан, зегь ҳаицын, абра ҳаауан, вылазк ҟаҳҵон. Ҳара аорденқәа анҳарҭоз, жәақәак шәанырҳәалак, ҳақәгылан иаҳҳәон, ҳа ҳҭахӡам, ҳара ҳхәышҭаара, ҳаб иџьынџь, ҳаԥсадгьыл ҳахьчон. Наҟынтәи, нхыҵынтәи, аахыҵынтәи иҳацхрааз, убырҭ шәзыцхрааз шәыцхраа, ҳара аорден азы ҳмеибашьӡеит ҳәа ҳҳәон. Дима итәы азноуп иахьа абра ҳзааз. Дима иџьабаа Кындыӷ абра иӷәӷәоуп. Кындыӷ адгьыл иааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟны Дима дахьалахәыз рацәан аибашьра. Абарҭ абри иҟоугьы аҟамгьы абри ирҳәоит, Дима ихҟьаноуп ҳара зыхь ароуп абра аԥхьа ҳзаанагаз Дима илоуп. Дима есымша ҳаԥхьа дыргылан даҳбон, аибашьрагь зегьы-зегьы ихы абра зегьы ҳазҿу иҭахахьан, иара даҟан, иԥсы ҭан, зегьы дрылахәын, зегьы рҟны даҟан. Аибашьрагьы ҳасабала деизган, насгьы абиара рҟны аибашьра дцан, азвание полковник рҟынӡагь дҩеит. 2000 ашықәсазы Дима Кациа иԥиҵоит аҭаацәара, аха инасыԥ нагӡамхеит. Ҩышықәса рышьҭахь дҭахоит, изҳауеит иԥа, Агәырҩа иафахьоу Дмитри иабгьы имаҭеи илагәи изҳауеит. Аҳәынҭқарратә ахьӡ ҳаракы Аԥсны афырхаҵа гәаҭалагьы, ҟазшьалагьы иаԥсаз Дмитри Кациа ижәлар ргәаҟны наӡаӡа дынхоит. Хьыбла Хәарцкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәымшәаразы амедал занашьақәоу Асҭан Арсҭааи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Рамзан Кунжиеви Али Нагаеви рҭаацәа ауадақәа рыҭоуп. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә далахәын ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Аиааиреи ахьыԥшымреи 30 шықәса рхыҵра инамаданы Гагра араион ахада Иури Ҳагәышьа идҵа инақәыршәын, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Асҭан Арсҭааи иара убас зхатә гәаԥхарала иааны иеибашьуаз иҭахаз Рамзан Кунжиеви Али Нагаеви рҭаацәа Гагра араион аҿы ауадақәа рыҭоуп. Асҭан Арсҭаа аибашьра даветерануп, иара ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Ахшара рацәа драбуп. Уажәшьҭа акыр шықәса ҵуеит иҭаацәеи иареи анхарҭа ҭыԥ амхны Гагра араион аҟны инхоижьҭеи. Убри аҟнытә хҿык змоу ауадақәа зеиӷьыҟам ҳамҭоуп ас еиԥш аҭаацәа рацәа рзы. Ҽаанбзиала шәниаат, еиқәшәаз зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи гәырӷьара амш, 30 шықәса ахыҵра аиааира. Хәыҷык нервничать ҟасҵозар саҭашәымҵан. Аиашаз исҳәо, 78 шықәса уада амхны ҳаҩнан. Иахьа уажәраанӡа ҳаит, хәыҷык ицәгьан, аха иахьа абри аҩыза аҳамҭа ҳзыҟашәҵеит. Иҭабуп идуӡӡаны абри аус иахаҵгылаз, иазааԥсаз, аԥсы ахазҵаз, ҳзыргәырӷьаша аус иахьа иҳашәҳәеит. Еснагь шәгәарақәа рҿы агәырӷьара ҟалааит, ҽаанбзиала шәниаат. Али Нагаев иҭаацәа ауадақәа рыҭара ацеремониа ашҟа изымааит, аха ацаԥхақәа рзырышьҭуеит. Иҭахаз Рамзан Кунжиев ихьӡала ҳамҭас ирыҭо ауада ацаԥхақәа иԥҳа Карина Кунжиева лнапаҿы илырҭеит. Шықәсыбжак ҵуеит, нас, арҭ арзаҳалқәа гәаҳҭоижьҭеи, ара иҟоуп иҵегьы аветеранцәа иалазҵахьаз, аха ҳара иалкааны иазгәаҳҭеит уажәраанӡа аҳәынҭқар иҿынтәи акгьы змауцыз, иара убас ахшара рацәа ахьыҟаз аҭаҳцәара аҿынтәи раԥхьа иргыланы абри аҭаҳцәара алкаан ауаҭах арыҭаразы. Зхатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз аҭаҳцәара арҭ арзаҳал аларҵахьан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭахь. Убрантәи ашәҟәы иаҳзааз инақәыршәаны, арҭ аҩ-ҭаҳцәарак иҭахаз рҭаҳцәа ирыҭан иахьа ауаҭахқәа. Гәыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа Аиааира ду амшныҳәа, уаҳа ахаан аԥсуаа ҳҭоурых аҿы еибашьра Анцәа иҟаимҵааит. Гагра араион ахадара аколлектив аҿы иҟоуп ҩыџьа аветеранцәа. Аиубилеитә рыцхә инадҳәаланы дара иранашьан аԥсареи аԥаратә ҳамҭеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аладатәи Кьылашәыр ақыҭан Леон иорден занашьоу 1993 шықәса хәажәкырамза азы аибашьҩы Џьон Зезариа дахьҭаха аҭыԥ иаадыртит игәаларшәара иазку абаҟа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭыхны игылаз афырхацәа дыруаӡәкуп Џьон Зезариа. Иара аибашьра адәаҿы гәымшәарала дышҭахаз атәы Кьылашәыр ақыҭа иаланхо зегь реиԥш Џьон дыздыруаз зегьы ибзианы ирдыруеит. Џьон иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ргәаладыршәарц абаҟа амҵан еизеит иеибашьуаз иуа, иҭынха, иҩызцәа, иқәлацәа. Иара убасгьы амемориалтә ӷәы аартра иалахәын Алада Кьылашәыртәи ашкол аҵаҩцәагьы. Араҟа дара ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аибашьра зҭахыдаз, убас иҟалеит. Шәыдгьыл аншәыԥхьа, шәхы шәымцәажәаӡеит, шәабџьарқәа шәҭыхны шәцеит ишәыхьчарц, ҳаԥсадгьыл Аԥсны ԥшӡа аӷа ихамхны имгарц. Џьон Ӡиӡариа иуацәеи иҭынхацәеи рыхьӡала агәымшәаразы амедал занашьоу Асҭамыр Ӡиӡариа ҭабуп ҳәа реиҳәеит Алада Кьылашәыр игылоу абаҟа аиҭашьақәыргыларатә ус аҿы ацхыраара аазырԥшыз Аҟәеи Гәылрыԥшьи араионқәа рнапхгарақәа. Ари аӡәы имацарагьы изыҟаҵаӡом, ахадара Аҟәа араион, ҳарҭ ҳажәла ахьӡала иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит. Нас абарҭ ҳхәыҷқәа, ҳҿар иааиз ацәгьара рымбааит, анцәа рзирҳааит, абарҭ рзоуп абри ҳдунеи зегь зыҟоу, абри иахьа ԥшӡара ахаара иҳамоу. Иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит сара, ҳазынтәгьы ҳажәлаҟынтә исҳәоит, абарҭ ахәыҷқәа зааӡаз ранацәа, реиҳабцәа. Џьон Аҟәатәи алицеи-интернат даналга ашьҭахь арра дцеит. Уи анаҩс аҩныҟа даныхынҳә аҭаацәара далалоит, ҩыџьа ахшара драбхоит, аԥеи аԥҳаи. Џьон иашьцәеи иҩызцәеи днарывагыланы аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Аибашьцәа афырхацәа еидгыланы иаԥырҵеит агәыԥ Бабаду. Урҭ аибашьра амҩа зегьы ианысит. Зхы иҭоу срыкәыхшоуп. Иахьа ршьа ҳамгәыкәа дасу итәоу, уи диашам ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Срыкәыхшоуп акыр ыҟам иҟазар, амҩан ицәеиҳәааит. Ршьа ҳауратәы, агәамч ҳаманы, ԥхьаҟа ҳцо. Аибашьра нас, арҭ ргруппа ианшьа, агруппа еиҳабыз ианшьа иакәын, Бабаду ҳәа, Валерик Багателиа, ианшьеи иаҳәшьаԥеи ракәын. Абарҭ хәымш-хәымш смена ианықәслак, усҟан ихцәоу ихааҳәа акәымкәа, иаб иҿы иааигон абри агруппа. Иаб иҿы ихааигоз, убас са сақәшәт зны, изцәажәоз рышьҭахь сгылан. Амни Бабаду аиҳабы ианшьа Багателиа Валерик Кындӷ иабхәеи ианхәеи инхон. Ахәыҷы 11 шықәса зхыҵуаз иԥҳа хәыҷы убрахь аангылара дахьишьыз август рзы ақырҭцәа ақәылт. Иабхәагьы дыршьит, ианхәагьы аӡӷаб изакәым илызныҟәаны, нас ихнеиз дзыҟазала, урысшәала уҳәозар, издевались. Абарҭ иҩызцәа иара ргәы иаламзи, убас рҳәон: ҳара знык Аҟәа ҳазнеир, уара ушьа ҳуеит ҳәа. Иара уи азоуп рҽеидкыланы рызынгьы аибашьра ианалага, число 16 рзы аӡы ирны иаанымгыл, шәаангыл ҳәагьы рҳәон, аха имӡырӡыкәа ус ргәы иаанагон, Аҟәа зегь ҳа иаҳгоит, ҳамч ыҟоуп ҳәа. Аибашьҩы гәымшәа аҩны даннеи, иидыруаз шьоук ибан, ихьаа зыртәашаз хәшәык даҳәеит. Иижәыз ахәшә ашьҭахь маҷк ихьаа анеиқәтәа, ибџьар насҭха инышьҭаҵаны дыцәеит. Уаҟа дызбаз шьоукы ицәгьа рҳәан, ақырҭцәа икәшаны дыркит, еимада ишьапы шыхтыз дытҟәаны дыргоит. Анаҩс Алада Кьалашәыр ақыҭаҿы ақырҭуа агвардиауаҩ иԥсыжрахь дааргеит, ауаа зегь рыла ишабо дыршьырц азы. Акәыба днаддыргылеит, дшьамхнышланы дқәырц. Џьон ҿымҭӡакәа днышьамхнышлан, адгьыл днагәыӡны, ижәдыруаз, аԥсуа идгьыл гәакьа данагәӡуа ауп данышьамхышгыло, иҳәан, дааҭгылеит. Минуҭқәак рнаҩс, уажәшьҭа сышәшьы наҳәаны, аҵәыуацәа рахь днеихеит. Ашьҭахь аибашьра анҵәа ара ибаҩқәа ирышьҭалт аҷкәынцәа, сашьа иҷкәынцәагьы, аҭынхацәа иашьҭнахуа дырзыԥшаауамызт. Ашьҭахь абри ақыҭаҿы инхоз Дгебиа еибашьҩы, убри са слымҳа иаҳаит, иҳәеит, абра Гәынба Харазиа, Гәынаа дрымҳәан, Гәдоуҭа, Харазиа ихьӡ сыздыруам, абра дынхон, убри идыруеит ҳәа. Знык иааин имҳәаӡеит аҷкәынцәа. Аҩымтраан ианааи, иуҳәароуп ҳәа дыркит. Изҳаумҳәеи ҳәа анырҳәа, руаӡәы аҷкәынцәа иашьцәа иҟаз аӡәы дыџьбаран, ивтоматгьы ахәы ирхан, силгоит, еиҭҳаижьокәым, ашьҭахь саб иашьа, сашьеиҳаб дыҟан, имуӡеит. Изумҳәа анырҳәа, шәшәар шәгәы иалсыр ҳәа сшәон ҳәа. Ашьҭахь иманы иҿылеихон убра, ҳаннеи, абас 100 метра амни ихиеихсыз дырҳәазаны, аҽы дырҳәазаны, аҽгьы дырҳәазаны дызга амни Харазиа, уара уԥсуоуп, уара дырҳәазаны дга ҳәа аниарҳәа, днеин уа, абас иама 2 метрак, 3 метрак иамашәа иҟан, амна дкажьны ахаҳәқәа иқәрыжьт. Апапакрышқәақәа иқәыжьны дырблит. Дырблын, арҭ аҷкәынцәа сасқәа, сашьа иҷкәынцәагьы зегьы ианнеи, амаҭ ибаҩқәа апакет кны, абарҭ абра ишьамхәышәара, амни ахәра хамаз, егьырзымгьы, ибаҩқәа рызынгьы еидкыланы апакет иҭарст. Апакет иҭаҵаны, саҳәшьаԥа амашьынала дызлеиуаз абагажник раԥхьа иҭарст. Ашырҳәа аҵәуара далагт. Абагажник избаҭасҵо, ари иҳан, ибаҩқәа аанкыланы ишьамхы иқәҵаны, иаб иҿы длеихт, сашьа иаб Жора ихьӡын иаб. Дахьнеигаз, уажә иара дитәу ибаҩқәа иалидрааит. Абаҩқәа анааҭырга, ихы кәымпылӡа ихәхәы, абра хәҷык ишьҭахь ахәы хәҷык аанханы иҟан. Нас иара иаԥхьа ихаԥыцқәа кыдҵхны иҟан. Аа, ари са сыҷкәын иоуп. Џьон Ӡиӡариа игәалашәара аҳаҭыр азы ибаҟа аԥхьа еизаз зегьы ҭабуп ҳәа ралҳәеит афырхаҵа иԥшәмаԥҳәыс Манана Кортозиаԥҳа. И спасибо администрации Гульрипшского района, главе Верхней Келасуры за праздник, посвящённый 30-й годовщине освобождения Абхазии. Желаю всем мира, добра, чтобы не было войны и никто не страдал от войны, потому что то, что мы пережили, я не хочу, чтобы кто-то пережил такую боль и утрату. Утрата детей, мужей, родителей — это очень больно и очень тяжело переносится. Џьон Ӡиӡариа иҭынхеит ҩыџьа ахшара, аԥеи аԥҳаи, иԥҳа дҭаацәароуп, хәҩык ахшара дрануп, иԥа Урыстәыла азиндаратә факультет далгеит. Дара аибашьра ианалагоз ихәыҷқәан, аӡӷаб агара дгаран, аҷкәын хышықәса ракәын ихыҵуаз, раб дыргәалашәаӡом, аха уи игәымшәареи ифырхаҵареи наунагӡа ргәаҿы иаанхоит, ргәы аладууп. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Леон иорден зынашьоу агәыԥ Бамбора иалахәыз Даур Агрба дахьҭахаз аҭыԥ аҿы абаҟа аартуп. Иара аҟаҵара рхахьы иргеит Агәбедиа ақыҭа анхацәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Даур Агрба дабиԥа заҵәын, аха уи дааннамкылеит. Деибашьуан Мрагыларахьтәи афронт аҿы, далан агәыԥ Бамбора. Аԥсадгьыл ахақәиҭра иазгәышьуаз, аиааирахь ԥхьаҟа еиханы ицоз Даур Сергеи-иԥа аӷа ихымца дзацәымцеит, дҭахеит ԥхынгәы 12, 1993 шықәса рзы. Убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, хыхь ахәадаҿы ақырҭцәа ахьтәаз ҳарбеит, абрахь ҳашхалоз, иҳалахысуа ианалага, атыша аганахьала убрахь ҳхы аҳҭеит. Убри амомент азы Саша Кеселишин ҳҩыза агранатомиот ала данреихс, уа ирҭынчит. Уи акы, егьи аҩбатәи ахәы ҳанхала, иӷәӷәаӡаны иҳалахысуа иалагеит, РБУ ҳәа иашьҭоуп абри аӷбақәа ԥызжәо абомбақәа, убырҭ зегьы аҟәақҳәан иҳаларыжьны ианалага, аҽыԥхьарҭагь ҳамаӡамкәа, убыс ҳҽеиҩаҳшан, иаҳхаҳгеит. Что Даур, мы как раз вместе были, когда он погиб. Я рядом с ним был. Он рвался вперёд, его невозможно было остановить. И, естественно, он был впереди, и поэтому и первый так получилось, пулю поймал. Он не умер сразу, раненый был. Мы его вытащили, но ранение было очень тяжёлое, не смогли. Натура у него такая была, он не мог сидеть на одном месте. Всегда вперёд, вперёд, вперёд. Так всегда бывает. Кто-то много на себя берёт и за всё и отвечает. Таким человеком был Даур. Царство ему небесное. Бамбора авзвод аилазаараҿы иҟаз аибашьыҩцәа еицҿакны алагалажәа ҟарҵеит, астратегиа ҵакы змаз Ешқыҭтәи ахәы ҳаракыра ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Даур Агрба ифырхаҵара аҳаҭыр азы Даур ихәы ҳәа ахьӡ ахҵахарц. Даур Агрба Ростов афинансқәа рхырхарҭала иреиҳаӡоу аҵараиурҭа далгеит. Аус иуан изанааҭ ала Тҟәарчал. Дҭаацәараӡамызт. Иара дахьҭахаз аҭыԥ аҿы ицеибашьуаз есышықәса еизоит, иргәаладыршәоит аибашьра ахҭысқәа. Надо было эту сопку обойти с правой стороны и закрепиться на второй сопке, сопке Мишвель, сделать плацдарм. Так как мы туда, когда поднялись, не было такой возможности нам там закрепиться. С нами был Худой, атаман казак, Игорь Миквабия, Ибрагим Чкадуа, Инга Жиба. Многие ребята были. Взяли мы эту сопку с боем, закрепились, плацдарм захватили. Потом прибежало подкрепление к нам с Нодара группы Кокубава, Скорпион, Ваху Маргания непосредственно, Лаврентий Миквабия, командир полка. Вот выше отсюда метров 100, четверых в плен взял Лаврентий с оружием. И потом продвигаться выше, выше туда, короче, всю сопку эту вторую мы её взяли. Вот. Жертвы два. Малый, Багаев, вот, он был с казаками. И здесь Даур бедный. 30 лет прошло. С каждым днём мы не молодеем, стареем, но память о тех друзьях, близких, которых мы потеряли, мы не забываем. Каждый год собираемся в этом месте, где погиб Даур Агрба. Местные жители, те, кто рядом с нами и во время войны стояли бок о бок, поили, кормили, выносили раненых. Они также сегодня все здесь. Население вот этой сопки, они нам стали очень дорогими для нас. И послевоенные годы мы приезжали сюда, чтобы выживать. У них были и мандарины, и что-то, то, что можно было повезти, прокормить семью. Они с нами делились, так же, как и во время войны делились. Ачҳареи ахамеигӡареи злаз Даур Агрба дахьҭахаз аҭыԥ аҿы абаҟа аартра рхахьы иргеит Агәбедиа ақыҭа анхаҩцәа. Иҟаз аҭынчра, иҟаз Аԥсны, аԥсуа даԥҳамкәа идгьыл иҩны. Тҟәарчал аблокад иҭакын, агәыԥ Бамбора аԥҵан. Сара сабду абраҟа деибашьуан, аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауал наигӡон, аиааирагьы агәра игон. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 30 рзы аҳҭнықалақь аҿы Аиааиреи Ахьыԥшымреи 30 шықәса рхыҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагоит асааҭ 9 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҿы. Асааҭ 11 рзы Ахақәиҭра ашҭаҿы иалагоит арратә парад. 14 сааҭи 30 минуҭи рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы иаатуеит Аҟәа ашҭа. 15 сааҭ рзы аӡиас Басла ацҳа ҿыц аартхоит. 20 сааҭ рзы астадион Динамо аҿы иалагоит аныҳәатә қәгыларақәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хнаркәшоит 21 сааҭи 30 минуҭи рзы асалиут. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаҵәы Аԥсуа телехәаԥшра ашьыжь инаркны аҽны зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа аус аулоит. Ашьыжь асааҭ 8 рзы аныҳәатә хҭысқәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа рҿынтә ишиашоу аефир иҭыҵуеит. Ишиашоу аефирала идырбахоит арратә парад, иара убас ауха астадион Динамо аҿы имҩаԥысраны иҟоу аныҳәатә қәгыларақәа. Абарҭқәа инарҷыданы шәара ишәзыԥшуп адырраҭара ҿыцқәа, ателехәаԥшра астудиаҿы иҟалоит аибашьра аветеранцәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәеи аныҳәа мшқәеи рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша ахәылԥаз маҷк ақәа леир алшоит, амҽыша ашьыбжьышьҭахь, иара убас ашәахьаҽны амш бааԥсхоит, адыд ҟалоит, џьара-џьарагьы акыр ҵх леир алшоит. Уахынла 13, 18, аҽынла 19, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.